Malawi Brief. President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi ovutikawo mu dziko limene limaoneka ngati ndi laling'ono koma mmachitika zinthu zazikulu, dziko limene limakondera anthu olemera kwambiri kusiyana ndi osauka, dziko limene chilungamo ndi chovuta ndipo sizidzatheka kuti ku Malawi kuno kuzakhale chilungamo pokhapokhapo kutakhala miracle. Koma zikuoneka kuti chilungamo nchovuta. Even m'makhoti mwathu mmakhonza kupangidwa chigamulo china chake chodabwisa kunena kuti koma zimenezi zikuchitikadi ku Malawi konkuno kapena si ku Malawi konkuno? Anthu amene amazitenga kuti ndi ophunzira kwambiri ndi amene akulitenga dziko lino kumalipitisa pansi, kumapondereza chilungamo, komanso kuba kwachuluka kwambiri. Lero tikamba nkhani ya chilungamo ndi katangale, chifukwa nkhani zimene zingati titi tizizilambalala ndiye kuti tikupitisa dziko lathu pansi. Kuti kufuna tilankhule za chilungamo chokhachokha, chilungamo ndi katangale kuno ku Malawi. Koma tisanafike kumeneko, mundilole ndialirire anthu aku Mikuyu uyo kupita ku Lake Chilwa kumene kumatengedwa mpunga. Ngati anthu amadya mpunga muno m'Malawi, makamaka madera a Zomba, Machinga, Blantyre, Chiradzulu, mpunga wokoma kwambiri umachoka kumene koko ku Mikuyu. Msewu wa Mikuyu waonongeka koopsa opita uko kukafika ku Lake Chilwa, ndipo boma linayenera lingotenga greda uyende msewu umenewu ndikuwuunika kuti ukuyenda bwanji, kuti anthu a bizinesi amene amachoka kumene koko ku Mikuyu uyu kuzomba uko athe kumayenda msewu wabwino opita ku nyanja ku Lake Chilwa. Msewu suli bwino ndipo kwa over 10 years sunakonzedwe msewu umenewu. Anthu ena amene ndikufuna ndialirire lero ndi akunsanje ku Masenjere, makamaka ku health center. Zimene zikuchitika ku health center ya ku Masenjere ku Nsanje, kumene kukubedwa mankhwala, kumene kukubedwa likuni lokuti ana azithandizika, ndipo anthu osauka akapita kumeneko kuti akalandire mankhwala akuchita kuwauza kuna kuti pitani nyumba yakuti yakuti mukagule mankhwala kumeneko, pitani nyumba yakuti yakuti mukagule kumeneko chiponde. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti boma komanso mabungwe akutenga mankhwala ama millions kuwapitisa muzipatalamo, and muzipatalamo mukubedwa mankhwala koopsa. Si kumasenjere kokha health center ku Msanje ku East Bank ayi, koma zipatala zambiri mukubedwa mankhwala, anthu akugulisa mankhwala. Zotsatira zake anthu amene anayenera kuchita benefit ndi amene akusauka kwambiri. Anthu ena amene ndikufuna ndialirire lero ndi amene akuyenda pa programu yotchedwa kuti amene amanena kuti ma promoters a TB, programu imeneyi ya Global Fund, ndipo ili maboma a Balaka, Mangochi, Phalombe, Chikwawa. Anthu amene wawa atenga miyezi tsopano 8 asakulandira ndalama zawo, stipend imene anagwirizana kuti azilandira almost 100,000 pa mwezi. Tikunena pano ambiriwo alandidwa ndi anthu akatapira angongole, alandidwa makatundu awo. Pena pake umadabwa kuti kodi Ministry of Health vuto lake ndi chani? Ndalamazo si zanu, ndalamazo ndi za Global Fund, za azungu ku America amene akupereka ndalamazo, koma inu mukumatenga ndalama zija kumabera anthu. Ndalama yonso ndiyochepa kwambiri, kuchepa. Anthu ena amene ndikufuna ndiyalirire lero tisanalowe ku nkhani zathu zazikulu zikulu ndi ma drivers aku Elvis Car Hire amene akuzunzika kopsa. Kodi tu inu tikamanena kuti mma car hire anthu akuzunzikamo Amalawi, sikuti timangonena tuya. Munthu akupita ku field ndikukakhalako 2 weeks, ndikukakhalako 3 weeks opanda allowance, opanda china chilichonse. Kodi munthu ameneyi banja lake alidyesa bwanji? Nanga pogona? Anthu amakhalira kugona mmagalimoto, chigalimoto chopuma cha ku Elvis Car Hire, koma driver wake akuzunzika koopsa. Kodi ameneyi sikuti nake atayigulisa galimotoyi simuzammangisa? Mmaganiza bwanji akuluakulu inuyo aku car hire? Ndipo siku Elvis kokhayi, kuli ma car hire ambiri amene akuzunza ma driver. Even azungu aja kukhala ndi mtima wakuti amuthandize. munthuyo, koma mabwana aja amamukaniza, amakaniza anthu aja kuti musathandize amene wawa, ali ndi allowance yawo. Kodi tikumalawi kuno timazuzana tokhatokha? Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri, ziko lodandaulisa limene anthu olemera amangoziganizira okha, mabwana amangoziganizira okha, saganiza za driver. Driver ndi munthu womvetsa chisoni, driver amaoneka ngati ndi galu. So tikupempheni inu akuluakulu ama car hire, taaganizireni ma driver anu. Amapita ku field atatenga mabwana, amakakhala kumene kuja atasiya banja lawo, atasiya ana awo, koma ndalama simmapasa, mukuwazuza kwambiri. Komanso ndalamayo amati akalandira kaya ndi 15,000, kaya ndi 25,000, ndi yomweyo tupakana mwezi uthe, samalandiranso ndalama ina, kulibeko salary. And boma munayenera mutengepo step, muyang'anisise kwambiri anthu amene wawa ama car hire, komanso anthu osiyanasiyana amene akugwira ntchito zosiyanasiyana. Zanyanya muno m'Malawi katangale. Even mwa mwenyemu anthu amangolandiratu pa siku 2000, ena 1000. Kodi inu zoona munthu angalandire 1000 basi ndikumamuuza kuti ati imeneyo ndi salary yako? Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Lero tiyang'ana kwambiri nkhani zakatangale komanso kupanda kopanda chilungamo m'makhoti mwathu komanso malo osiyanasiyana. Tikuyiganizira nkhani imene yachitika ya Finance Bank, banki imene inafa kalekale, imene over 20 years anthu amati akatenga milandu yawo kupita ku khoti imene inatenga zaka zambiri, kuwafunsa amanena kuti imeneyo basi inamwa madzi, nthawi yatalika. Komatu iyi nkhani ya Finance Bank iyi ndiofunika aboma muyang'ane. Apapa pachitika cartel. Iyi ndi cartel imeneyi, ndi cartel, musanamizidwenso. Pali ena achi amene apangana, ngati isali inside job, ndiye kuti anthu ena ake akukhoti apangana kuti abe ndalama zokwanira 9 trillion. 9 trillion ndi ndalama zoopsa kwambiri. Kumaliyang'ana zikolo, economy yake yosakhala bwino, zikolo anthu ake osauka, koma ukuona ndalama zimene ati aononge, taxpayers money, mulandu wakalekale. And munyache wa banki amene anakanidwa ku South Africa, anakanidwa ku Tanzania, anakanidwa ku Zambia, koma ku Malawi kuno ndi ziko lophweka kwambiri, chilungamo kulibe. And nkhani imeneyi kundikumbusa zimene zachitika ku Nkhotakota masiku apitawo. Ine sindikudziwa kuti kodi ku Malawi kuno anthu amaganiza bwanji. Nkhani ya munthu wina wake ochita bwino amatchedwa Suwedi, amene ali ndi mapepala ochokera kwa DC, mapepala ochokera ku Lands, mapepala ochokera ku Malawi Housing, chifukwa malo amene kwachitika chiwawa aja ku Nkhotakota ndi malo a abambo ake a Suwedi, ndipo makalata alipo onse okwanira. Kalata imene bambo ake analemberedwa yochita change of ownership, change of ownership kuchokera ku council kumaso change of ownership kuchokera ku Malawi Housing, chifukwa malo amene awawa, ena msimukudziwa, malo amene wakalekalero anali a abambo ake a Suwedi, ndipo anagula kuchokera ku council. A council anagulisa malo a Malawi Housing, ndipo a Malawi Housing anagulisa bambo ake a Suwedi. Mapepala alipo, ndipo titawayimbira ife a Malawi First, a DC anatisimikizira kuti malo amenewa ndi a Suwedi, ndipo makalataso olembedwa kuchokera kwa DC kumpasa Suwediyo alipo. And anthu ena wakuoneka kuti adalowa m'malo mwa abambo ake a Suwediyo. Kodi kukhala m'Malawi amene uli ndi galimoto yako kapena kuti ndiwe wochita bwino, ndiyo chilungamo chikuyenera kuti chisaoneke chifukwa chokuti iwe uli ndi galimoto yako, ndiwe munthu oziwa ozilimbikira? And chodabwisa nchonena kuti zachitika zonsezi ja, fracas yonse yachitika ku Nkhotakota ija, koma palibe amene wamangidwa. Komanso chodabwisa nchonena kuti anthu akwanisa kulitenga lamulo m'manja mwawo ndikupita kwa a DC ndikukachita kuachita force a DC kuti alembe makalata onena kuti makalata onse okhuzana ndi zamalo za munthu ameneyi aachita withdraw. Ndikumanena kuti how come munthu ali ndi mapepala Amene ali ma legal documents okhuzana ndi malo a abambo ake, malemu bambo ake, ndipo iyeyo ngati mwana obadwa kapena ana obadwa kwa Asiwediko akuyenera kuchita inherit, kutenga malo amene amopandanso kukambirana. Koma lero lipapezeka kuti a DC alembanso makalata ena wochita withdraw ownership ya malo. Panayenera kuti inuyo akuluakulu aboma muunikepo, chifukwa siku lina nkhani izi za malozi zizayambisa nkhondo muno m'Malawi. Komanso nkhani izi za malozi zimakondera kapena kukomera anthu obwera. Koditu anthu obwera m'Malawi muno ndi apeza mpatatu. Anthutu obwera m'Malawi muno akunjoyatu, monga mmene akupangira anzathu awa ochokera ku Rwanda, amene tsopano aona ngati ku Malawi kuno ndikopangira zawo zamakatero. Muno m'Malawi muno ndiye mwaphweka, chifukwa anthu aku Rwandawa ali ndi special treatment imene amalandira, oti alimo muno kupasana mapasipoti, alimo muno kupasana ma marriage certificate, alimo muno kupasana ma ID. Ndikumadabwa kuti kodi sowano amayiko enawa samapanga zimenezi chifukwa chani? Anthu osonena kuti atiso ndi obwera, anathawa nkhondo. Kodi munthu obwera amakhala ndi pasipoti? Pasipoti iyo ndi yachani? Imuthandiza chani? So dziko la Malawi ndi dziko lophweka kwambiri, motero kuti anthu amene anathawa kuchokera ku Rwanda amakhala ndi function yawo momuno m'Malawi, ndikumayitananso anthu abomawo, ndikumakhala nawo pamenepo, ndikumadya zakudya zakwawo ku Rwandako. Koma ifeyo amene anatilozayo, anatilozayo, anatiloza mwina pakati pa usiku tikugona. Ndi chifukwa chepakana leroli nkhani zimene zizi za anthu obwera sitimaziunika bwinobwino ngati ziko, chifukwa ngati anthu amene ajawo akhala muno zaka zambirimbiri, ndiye mukanango apasatu ownership itu, akhale kuti iwo ndi basi a status yokuti akhale Amalawi, citizenship, akhalemo muno, kusiyana ndi kuti azipanga zinthu zawo zodabwisa, ma activities yawo. Ngati apapa pa 6 February ali ni mwambo wawo ati afuna azichita celebrate muziko la eni, kumanjoya muziko la eni. Kodi inuyo mungakapange zimenezi ku America? Anthu okuti ndinu ma refugees, mungakazipange zimenezi ku Britain? Dziko la Malawi ndi dziko lophweka kwambiri. So nkhani iyi yakunkhotakota ya Swedi inayenekera kuti inu ma authorities muiunike bwino, chifukwa apolisi sanamange munthu ina aliyense. Munthu ali ndi ma legal documents. Kodi Amalawi azapeza liti ufulu? Andi nkhani yolandidwa maloyi si yekhayo yoti yakunkhotakota kuno kukulandidwa malo, makamakaso mwina Swedi yonse mwina angomutola kufache nawonso, nayenso ndika opeza kena kache. Koma anthu osauka ndi amene akuvutika kwambiri. Ndizomvetsa chisoni, dziko laling'ono ngati ili, dziko la makatero. Nthawi ija ndija tinaluza Malawi Savings Bank, lero ndi apaso 9 trillion ikupita kwa anthu amene atatu angopangana kuti tiye tilibere zikoli, ziko losauka ngati ilili. Ku Malawi sikuzatheka. Ku Malawi ndi ziko loopsa kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ameneyo anali the DC wa lero pa 5 February 2026. Khalani pomwepo pamene tikhale tikupasani mapulogalamu ena.